Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, napi amput perlu selapuq gubuk, selapuq masjid, majelis taklim ngaraqang maulid, bahkan sampai Sumbawa, Bima, Dompu lain tiang tundang sawi. Nggih. Niki salah satu bukti bahwa pelungguh tiang niki benar-benar entat kangen cinta aran Rasulullah. Dendeq naq pelinggih tiang saq jari umat. Selapuq nabi, selapuq rasul minta kepada Allah, Bapak Ibu, adin saq tejari umat Nabi Muhammad. Nggih. Sengaq napi, Bapak Ibu, nabin pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah saq paling mulia. Saq kedua, nabin pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah saq paling julun tepiaq siq Allah Taala aran Nur Muhammad. Napi manik Allah, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka, lama khalaqtul akhlak." Eh Muhammad, ande-ande engkan ndeq piaq kamu, ndeq kapiaq dunie lantung isin. Langit lantung isin ndeq kapiaq. Mu ape lagi jamaah paoq dandaq yaq tepiaq. Dunie lantung isin ndeq yaq tepi, lamun ndeq tepinaqang aran Nabi Muhammad. Nah, ie pun makhluk Allah saq paling julun jari niki aran Nur Muhammad. Nur Muhammad ini bertasbih, mensucikan Allah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ie ampun tebait sekediq siq Neneq. Tepiaq malik makhluk saq lain aran Merkurius, Venus, Uranus, Mars, Septunus, Yupiter, Al-Buruj, Al-Falak, Asy-Syamsu, Al-Qamar, Al-Ardu, Al-Aras, dan sebagainya, sebagainya. Tepiaq niki asal ne leq Nur Muhammad. Tebait malik siq Neneq, tepiaq malik makhluk Allah saq lain, malaikat. Tepiaq dari Nur Muhammad, ikut bertasbih. Pire taun bertasbih Nur Muhammad dengan makhluk-makhluk Allah yang lain beserta malaikat-malaikatnya Allah? 20.000 taun. Ie kengonen bertasbih. Nah, ie ampun temanikang siq Rasulullah, Bapak Ibu. Berembe-rembe ruen penyakit, tetang. Berembe-rembe ruen problema hidup. Berembe-rembe ruen masalah irup te leq dunie niki, Bu. Berembe-rembe kebeleq penyusah. Apapun ruen balaq, ujian, cobaan dari Allah, kalau kita banyak-banyak bertasbih mensucikan Allah, maka itu semua akan hilang dengan seketika. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar. Tiada daya dan tiada upaya melainkan Tuhan yang Maha Esa. Lamun lueq-lueq antan tenap niki bertasbih, selapuq napi aran penyakit, aran cobaan, ujian akan diangkat oleh Allah. Nah, nggih. Jari cahaya baruq bertasbih pire ribu taun? 20.000 taun. Ye ampun tepiaq. Napi manik Allah, "Ya malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh malaikat, aku nani rencane yaq piaq manusie yaq jari tauq dunie. Ye ampun tejari makhluk manusie saq pertame kali Nabi Adam. Napi asal Nabi Adam? Neneq kaji piaqang ite inaq amaq. Inaq amaq manusie Adam Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanaq. Tolang daeng Nabi Adam. Nah, jari pertame Nabi Adam tepiaq eleq tanaq. Berembe ketinggang Nabi Adam tesebut dalam kitab Ad-Diba kurang lebih 47 meter. Ye ketinggang Nabi Adam, Bapak. 47, kegambar toaqan 18 meter. Sangkaq lamun bapak-bapak, ibu-ibu wah lalo gaweq haji, nggih, demi toliq sendit mantae kili pesawat King leq napi niki Bandara Internasional King Abdul Aziz toliq Jeddah, lalo tebikiq buye sepedah Nabi Adam. Toliq Jeddah niki kebeleq giling sama kebeleq masjid. Kebeleq giling sepedah Nabi Adam. Ndeq iye sepedah Nabi Adam, no Bapak. Mbe to nadai sepedah laeq Nabi Adam. Bepakean doang babak kayu, jari pakean mugoyo kali ngena tao piaq sepedah. Itu cuma ilustrasi. Itu cuma bayang-bayang. Lamun naq ketinggangan 47 meter, kegambar 18 meter, lamun naq besepedah, make beleq masjid, kebeleq giling. Pade maraq Siti Hawa, Ibu. Ketinggang Siti Hawa 47 meter. Kubur Siti Hawa niki maraq model huruf Z, tentang tepiaq. Nggih. Ha, maraq model huruf Z. Berembe ruen tepelujur biru 47 meter. Mau make belo ni, Bu. Mande naq iye ketinggang dengan nine 47 meter mangkin. Mau jari kutangan doang ni semaiq 50 meter. Ampina angen kutang doang 50 meter ni semaiq. Ndeqman jari jilbab, ndeqman jari belus, ndeqman jari kelambin, 300 meter yan nyembih pakean. Ane memeruq te Nabi Adam manik neneq. Tesodoq cahaye Nabi Muhammad, Bapak. Toliq semangat Nabi, karing pire taun dia lahir Nabi Muhammad juk dunia, Ibu? Karing 6000 kero belah 5 taun. Ye jarak Nabi Adam juk Nabi Muhammad 6000 kero belah 5 taun. Eh Adam, manik Allah, ye ton tesodoq cahaye Nabi Muhammad julu. Iliq semangat Nabi Adam. Ane memeruq, ape-ape melem kakan, ape-ape melem poroq meruq ete. Laguq saran Nabi Adam, Bapak, timaq dalem surge taoq ndeq ninsah. Ndeq ni, kembe ndeq insah dalem surge, apalagi nari dunie. Sengaq ampun ndeq insah Nabi Adam, Ibu, maraq unin penyanyi Mansur S. Tidur, tidur sendiri, makan, makan sendiri. Niki Nabi Adam tu dalem surge, Bapak. Mensari mesaq, medaran mesaq, mengkedek mesaqan, ndeq ninsah. Nggih? Nah, iya, ampun bemanik Rasulullah, lamun dengan mame wah tebilin mati siq seninen aruan merariq malik. Nah, aruan merariq malik. Berembe-rembe kesugih, Bapak. Berembe-rembe keseneng, ndeq teman teparan seneng saye lamun ndeqman merariq. Nggih? Lueq ento peraye balaq amaq merariq, wah ndeq merariq amaq, wah toaq am sejuaq. Paling-paling ente bait dui bandem siq seninem, ndeq kanggo ibu. Berembe-rembe kerapet kance anak, ndeq pade kerapet kance senine te, Bapak. Nggih? Lamun senine te mesaq, timan tekelokeh-kelakeh loang tai mape yaq unin dengan. Lamun anak ket berembe-rembe taun anak, ndeq semel tebesoq siq anak ke mesaq, Bapak. Nggih? Iye ampun tepinaqang kancen irup Nabi Adam tu dalem surge aran Siti. Tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Tolang daeng. Ape kene tolang daeng Nabi Adam? Ndeq napi terurut sekeq siq neneq. Laguq sipat, Ibu. Sipat tolang daeng. Iye berembe sipat tolang daeng? Iye bengkok. Iye ampun dengan nine becat bengkok. Betul, Ibu? Ndeq bau siliq sekediq meleku. Iye dengan nine. Ndeq bau kerasan onem sekecet, nangis. Dengan nine ndeq demen tebeng uni keras. Betul, Ibu? Ndeq demen tebeng uni keras, sengaq iye demen barang keras. Nggih? Lamun dengan nine tebeng uni keras, olak. Ya ampun, ite saq mame, Bapak, melen belu-belu angen tejari dengan mame. Melen sabar, melen lueq sabar jari dengan mame menghadapi dengan ni. Lamun naq tekerasin dengan nine, polak. Artinya, lamun dengan nine wah sede angen, dengan nine wah gedek, ndeq naraq ajin ite jari dengan mame, Bapak. Kecopong tincak genjah. Lamun dengan nine wah sede, melen telus-telusin, melen talus-alusin dengan nine. Nggih. Melen tebeng uni saq solah-solah, melen tepekembuk-kembuk dengan nine. Melen tajum-majum dengan nine. Betul, Ibu? Sengaq dengan nine demen tajum. Lamun tajum dengan nine, ndeq taun diriq lelah, Bapak. Nggih. Timan paeq-paeq rasen kandon, kemaiq rasen kando mariq. Ndeq naraq idap lelah dengan nine. Melen lueq-lueq entat ya, ajum. Ite saq mame ndeq kanggo lawan dengan nine keras. Nggih. Sengaq asalan barang bengkok. Iye ampun tepiaq kancen irup Nabi Adam aran Siti Hawa, demen jari Siti Hawa tebeng langsung siq neneq 90 siwaq napsu. Dengan nine tebeng siq neneq 90 siwaq, lamun ite mame, Bapak, araq sekeq. Tebeng napsu siq neneq araq sekeq. Lamun miaq lawan napsu kance napsu, berembe-rembe kekuatan KO teh. Nggih? Iye ampun kebijaksanaan Allah dengan mame tebeng 90 siwaq akal. Dengan nine tebeng naraq sekeq akal. Jari ite mame lueqan akal teh. Ndeqn tebeng langan julu, muri langan nyosop. Ndeqn tebeng langan muri lempeng, iye lueq. Nah, iye ampun dengan nine timaq 1000 kali kene seang, ndeq jatuh. Ndeq 10 kali, 1000 kali ndeq kena seang dengan nine, ndeq jatuh. Kembeq dengan nine due biwih. Lamun dengan mame, salasatun manik Rasul, telu perkare saq tetu-tetu jari tetu, saq ndeq tetu jari tetu. Iam bejoraq jatuh, apalagi miaq serius, niki jatuh. Niki saq ndeq kanggo piaq jari jejoraqan, ite samame telu perkare manik Rasul. Mbe saq tetu-tetu jari tetu, saq ndeq tetu jari tetu, nikah, talak, rujuk. Nikah, nike bejoraq, misalen bapaq nggih, bedoe manak dedare, misalen bapaq, mun bejoraq. Kawin mauq kance anak, langsung tiang jawab, "Aku terima kawin." Araq dengan-dengan due, sah jari senine, kan langsung. Nike bejoraq. Kawin mauq kance anak, mai, "Aku terima kawin," oning ke langsung. Maraq dengan-dengan due jaq, sah dah jari senine ke terus. Ndeq kanggo piaq jari jejoraq-joraqan, nikah. Yang kedua, talak. Nggih. Iam bejoraq kene seang jatuh, apalagi yat serius. Mbe contoh, araq jamaah tiang, to peraye, lalon suruq seninen ngater ojok bangket. Kebetulan leq bangket dengan nyeke nenggale, Ibu. Aluh, aruan ngater tu, periak dengan lapah tu bangket. Mun lalo ngater. Demeng dateng bangket, baruq mele ben, napi nyampah semame tu balen. Tame dalem pawon, mun nasiq doang tadeqan siq senine. Ndaraq tadeqan kanduq, Bapaq. Kemai angen ndeq adeq kanduq one, mun pinaq ngediqin sambel. Nyeken saq oleq sambel leq dalem pawon, liwat dengan. Ane berembe tandan. Kembeqn side to oleq sambel ketumben mbe jalin senine. Aro nyeke bebalu ni, mengken bejoraq. Aro nyeke bebalu, jatuh seang talak sekeq. Nggih. Lalu senine ngater ojok bangket. Teketuan, mbe senine, kembe side oleq sambel, nyeke bebalu, jatuh talak sekeq. Bareng lamun oleq, harus rujuk senine. Ie pun naq kanggo berhubungan, Bapaq. Lamun ie berhubungan ndeq merujuk, maka jatuh kepada zina. Muq syarat sebab saq berhubungan baruq lahir anak, anak jadah. Nah, ie pun onyaq-onyaq dalem hukum. Ie pun perlu araqang naran pengajian. Adine ndeq mesang laloq entan saya sugulang suare. Nikah, talak, rujuk. Nyeken bejoraq kene yaq rujuk, wajib entulak dengan nine juk balen semamen. Apalagi naq serius. Kembeq lamun dengan nine kene seang 1000 kali ndeq jatuh, pertame dengan nine due biwih, kedue dengan nine nafsu doang mun kadu. Lamun dengan mame dendeq ne serius, nyeken bejoraq doang kene seang, jatuh kembeq due dengan mame due otak. Nggih. Ie ampun jatuh talak, nikah, rujuk. Akhirnya dengan nine Siti Hawa tepiaqang 99 nafsu. Demen wah jari Siti Hawa langsung yaq mele rapet ojok Nabi Adam. Nyeken saya rapet ojok Nabi Adam, langsung diberikan oleh Allah sifatul haya. Apa itu sifatul haya? Sifat lile. Jari dengan nine, ie lueqan lile. Dengan nine tao tahen angen. Nah, ndin bi, nggih, tao tahen angen dengan nine. Berembe-rembe entan mele dengan nine, tao tahen angen. Ndin bine maraq puntiq lumut. Solah rue leleq duah puntiq lumut, bukaq-bukaq, ie loas dalem. Nah, niki dengan nine, Ibu. Nggih? Jari lamun taq teleq sejarah, eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti dengan nine bejuluan melet jok dengan mame. Tetu atau ndeq? Sai-sai kene ndeq lekaq. Jangan ada dusta di antara kita. Kenapa? Tidak bisa dipungkiri 99 bedoe nafsu. Laguq taom tahen angen. Taom seboq ah. Ndeq, kendeq, kendeq kah. Laguq juru mati noh ngerokok bejuluan. Ini dengan nine. Demen toes Nabi Adam langsung tinju, cai tie. Piran dateng, mbelen, langsung ngerokep Nabi Adam ojok Siti Ha. Nah, iye ampun lamun taq teleq sejarah, eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti dengan mame bejuluan mengungkapkan perasaan hati, "I love you, Dek." Sengaq dengan mame ibarat puntiq susu. Nih, lamun dengan mame puntiq susu, ruen doang kuning, ruen doang wah masak. Coba bukaan, daran masih paket. Ye dengan mame. Ndeqn bau teleq sangkep dengan nine mule sekediq, ah, sehidup semati kita berdua. Satu liang kita bersama, lekaq kene. Gombal itu. Akhirnya Nabi Adam tebalaq isiq neneq. Eh, Adam, dalem surge taoqm. Lamun maq mele bergaul secara bebas, kance Siti Hawa, berembe-rembe entan mele, ie karaqang saq teparan hukum, teparan aran nikah. Ie yaq bekadu lemaq leq dunie, eleq anak jarim jangke jelo kiamat saq teparan aran nikah. Ie ampun bemanik Rasulullah, Bapak. Ya ma'syaras syabab, eh kanak bajang, eh terune, eh dedare. Lamun wah mampu membina rumah tangga, lamun wah tao biayaq seninanak, aruan pade benikah kendeq bentok-entok maraq acong. Sengaq lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wan taq betian. Ndeqman merariq wan taq nganak, kalah-kalah bawi ba. Ye, ampun tesuruq sekolah anak-anak, terutama lebih-lebih eleq pondok-pondok pesantren. Lamun pondok pesantren teserah bije tibe, paling ndeqn, ndeq lelah besuruq sembahyang, paling ndeqn. Kedue, tao nerim ruen pegawean siq kanak lamun leq pondok pesantren. Lamun SMP, lamun SMA, niki perampok nomor sekeq, Bapak Ibu, eleq bije jari temangkin. Lebih-lebih di pendidikan agama yang tengah tahapus mangkin. Engkah natarang pendidikan agama. Jangankan pendidikan agama yaq tehapus, sekedar araq sopoq pendidikan laeq anak-anak nyeke masih SMP, araq aran PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Itu satu anu, mata pelajaran, ya, yang harus itu di, napi kuasai, namanya PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Setelah dihapus PMP, jaoq bede akhlak kanak laeq kance mangkin, Bapak. Lamun kanak laeq teperinget siq dengan toaqn, seminggu-minggu ndeq semel mangan. Lamun tetajah siq dengan toaq laeq, seminggu-minggu ndeq semel cengak. Lile malu jengeq lamun tesiliq teperinget siq dengan toaq. Lamun kanak mangkin teperinget, bejik-ejik nae, nah. Adat, sopan, santun, tertib, tapsile, sidi sedase telang kanak mangkin, Bapak Ibu. Nggih? Nah, ye ampun, napi niki lebih bagus madrasah. Ye solah doang niki jaq, tetapi lebih bagus. Sengaq pertame ndeq lelah besuruq sembahyang. Kedue, malik tendeq tebalaqan. Tebalaq di pondok pesantren jauh HP nggih. Nah, untuk itu Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, akhirnya Nabi Adam dengan Siti Hawa niki bejangkep di dalam surga. Eh Adam, manik Allah, isi miaq genti kehormatan Siti Hawa. Isi maq bayah perawanan dengan nine tie, bayah ni siq mahar. Mas kawin. Ya Allah, napi jari mas kawin juk Siti Hawa, ya Allah? Baca selawat ojok Muhammad. Iya mas kawin Nabi Adam. Baca selawat ojok Muhammad. Karing pira taun ni lahir Nabi Muhammad? Karing 6000 keru belah 5 taun. Tetapi namanya Nabi Muhammad sudah disebut oleh Nabi Adam sebagai wujud, sebagai bentuk mas kawinnya kepada Siti Ha. Ya Allah, apa malik? Pira kali kia berselawat ojok Muhammad, ya Allah? Napi manik Allah, 1000 kali selawat ndin kanggo berembuk. 1000 kali selawat ndin kanggo berembuk. Ani ye kesulit sekat naran dengan nine batur bajang. Yang pun ndin kanggo remehang dengan nine seno. Oh, ah, dengan nine bawa ajung kakujak. Ndak boleh. Ndak boleh kita meremehkan yang namanya wanita itu. Nggih? Laeq zaman jahiliyah jaq memang daraq aji dengan nine, Ibu. Ndin tebeng lahir dengan nine laeq. Sendiqman Nabi Muhammad lah lahir. Tetapi begitu lahir Nabi Muhammad, lamun dengan mame kanggo irup, engkembe ndeq kanggo irup dengan nine. Lamun dengan mame lalu sekolah, engkembe ndeq kanggo sekolah dengan nine. Lamun dengan mame jari pegawe, engkembe ndeq kanggo jari pegawe dengan nine. Disamakan hak hidupnya oleh Rasulullah. Nah, ia pun ndeq kanggo remehang dengan nine. Akhirnya timan 1000 kali selawat mun sanggupang si Nabi Adam. Dia baca selawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Demin 500 mu petok embu ke Nabi Adam. Ndin tahan, Bapak. 500 petok embu kan. Eh Adam, pengendikan malaikat Jibril, baru mbayah mas kawin maraq 500. Saq 500 ndeqman mbayah tie kanggo utang. Ia pun bemanik Rasulullah, hukum bayah mas kawin wajib. Cara bayah mas kawin kanggo tekes, kanggo tutang. Ma min imra'atin, Ibu, manik Rasul, sae-sae dengan nine wah tebeng mas kawin. Iman sekediq. Ande maq bemas kawin 25 juta. Mas kawin selae, laguq enggaq kepeng kari araq 1000 ju sikaq persekot em. Ya kutang 24 juta 999 iu. Ya persekot maraq seri melem terimaan. Sae-sae dengan nine wah tebeng mas kawin, manik Rasul. Timaq njaq sekediq, dendeq telakoq leq dalem kamar. Nyeken tunggang onte, telakoq siq semamen, wajib penentun layani semamen. Dengan nine saq wah tebeng mas, walakin ma min imra'atin, akan tetapi sae-sae dengan nine ndeqman tebeng mas kawin sekediq-kediq. Mas kawin 25 juta utang ndeqman tebayah. Boleh mempertahankan dirinya. Sampai piran-piran saq mele bebeng. Timaq jake 13 taun ndot juluq. Ndeq kaq man beng melunggang juluq. Ndeqman bayah mas kawin kanggo. Timaq to benikah, Bapak. Karena salah satu fungsi mas kawin untuk mengganti kehormatan dengan ni. Ma min rajul, sai-sai dengan mame merariq kance dengan nine, jangke mate ndeqman bayah mas kawin senine. Lemaq diminaq tempuh leq jelo kiamat. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah. Ndeq taq tao pelengkaq nae selengkaq, lamun taq ndeqman teketuan siq Neneq. Ye tempuh siq Neneq, ye teketuan araq empat ni taq teketuan siq Allah Taala. Dengan mame saq ndeqman bayah mas kawin jangke mate, ulu ni leq bawaq nae nentu atas. Araq ndeqman bayah mas kawin niki, Bapak? Waduh, nas. Alhamdulillah. Saq merase ndeqman bayah mas kawin, bareh dewe toleq ikhlasang nuju senine, Bapak. Sengaq lamun ndeqman bayah mas kawin, nggih, tehukumi lemaq leq jelo kiamat seperti orang berzina. Nah, niki berat naran mas kawin. Ane Adam meruq ke dalem surge. Ape saq melem kaken, ape saq melem poroq, ape saq melem bau, terserah kamu, manik Allah. Wah bedoe pasangan irup. Ye ampun lahir Nabi Muhammad jelo Senin. Tidak lahir Nabi Muhammad hari Ahad. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, Allah itu Esa. Enggak-enggak bersifat Esa hanyalah Allah. Selainan siq Neneq Isnin. Nggih? Isnin. Apa artin Isnin? Dua. Berjumlah, berpasang-pasangan. Semua makhluk Allah itu Isnin. Nggih, ye ampun lahir Nabi Muhammad jelo Senin. Senin itu artinya berpasang-pasangan. Enggak ndeq bedoe pasangan hanyalah Allah. Nine sai pasangan, mame. Julu, muri, bawaq, atas, kiri, kanan, sugih, miskin, belog, penter, guru, murid, rakyat, datu, solah, lenge. Niki semua ada pasangan-pasangan. Ane meruq manik Neneq. Demen pire taun moye ampun bemanik Allah Taala, "Wala taqraba hazihis syajarah." Laguq ndeq ngasiq kendeq sekali-kali rapet leq soloq sopoq lulun kayu tie saq aran lulun kholdi. Mun bekopok setan, Ibu. Nah, pelot Nabi Adam. Iye langakaq segulang leq dalem surge Adam tie. Terayuq Nabi Adam dengan istrinya tercinta Siti Hawa. Ngoneq-ngoneq saq terayuq muq bakat isiq rayuan-rayuan gombal dari iblis laknatullah. Pertame rapet, kedue bau, ketelu daran buaq saq tebalaq ni siq Neneq. Nabi Adam mun daran sekeq anu kocet, poteken mun daran. Demen belet muq mandek iliq tenggorokan. Nabi Adam, Bapak. Nah, iye jari warisan, iye muq tewarisi ite mangkin kaum Adam dengan mame niki ton mandek. Nah, iye jari warisan te leq Nabi, sekeq kocet mun bau. Lamun Siti Hawa jaq due beleq-beleq. Due beleq-beleq mun bau Siti Hawa, wah masak kembuk-kembuk. Demen daran Siti Hawa muq mandek iliq dade terus. Nah, iye jari pegangan irup pelungguh tiang mangkin, Bapak. Itu bentuk punya sejarah. Nggih. Demen daran buaq kholdi siq Nabi Adam kance Siti Hawa, Bapak Ibu, muq langsung bukaq pakaian. Lekaq langsung pakaian dalem surga. Nggih. Lekaq pakaian Nabi Adam di dalem surga. Betili Nabi Adam ojok tembok, tembok ngalih. Tekan surge lain besebo, tekan surge ngalih. Lulun kayu lain betili, lulun kayu ngalih. Selapuq napi saq lain yaq besebo, ndeq naraq mele meruq. Ie pun sugul bekenyeten Nabi Adam. Kenapa? Teteleq ruen aurat ni siq malaikat. Nggih? Araq sekeq napi niki, lulun kayu demen toton betili Nabi Adam, muq meruq lulun kayu niki. Ie langsung milu tepentun siq Neneq ojok bawon dunie. Lolon kayuq, saq taon betili Nabi Adam di dalem surge, mun ndeqn mele ngalih. Nggih? Ha. Ie aran lolon napi aran sesengih eno, cendane. Lolon cendane. Ie meruq etu. Ndeqn mele ngalih, mun tepentun langsung ojok dunie siq Deside Allah.